Goa Gembyang, Misteri dan Mistis dari Mojokerto, Jawa Timur. Berada di lereng Gunung Welirang dan Gunung Penanggungan, goa ini berada di ketinggian 600 mdpl. Hal ini menjadikan Goa Gembyang menjadi salah satu spot petualangan yang patut diperhitungkan untuk didatangi. Berlokasi di Jinggring, Sumber Kembar, Pacet, Mojokerto, Jawa Timur. Spot petualangan kali ini penuh dengan legenda, mistis, dan misteri. Namun, berbagai faktor tersebut tidak membuat keindahan alam yang ada di spot petualangan ini. Goa Gembyang, salah satu spot petualangan yang kental akan sejarah, jejak petilasan, dan berbagai cerita mistisnya. Sejarah jejak petilasan di Gembyang. Konon, katanya gua yang memiliki keindahan alam yang indah ini merupakan salah satu tempat pertapaan Raden Wijaya sebelum ia menjadi Raja Kerajaan Majapahit. Para penilik sejarah mengira kalau ia mendapatkan wahyu atau wangsit untuk mendirikan Majapahit. Nama gua ini diambil dari nama para leluhur yang pernah singgah di sini. Gembyang sendiri adalah seorang pengikut Raden Wijaya yang akhirnya mengabdi pada beliau di gua tersebut. Sehingga gua tersebut sampai diberi nama Gembyang. Banyak cerita, legenda, dan mistis yang membuat Goa Gembyang berkaitan dengan sejarahnya Kerajaan Majapahit. Salah satu adalah cerita berbagai pusaka sakti para leluhur Majapahit yang bersemayam di gua tersebut. Tak ayal, gua tersebut sampai sekarang masih suka didatangi para pertapa yang akan meminta sesuatu. Tak heran, banyak misteri dan mistis yang menceritakan kalau para pertapa yang suka meminta sembara malah mendapatkan petaka di gua tersebut. Goa Gembyang merupakan gua alam yang artinya gua ini terbentuk secara alami dan tidak ada campur tangan manusia. Berada di daerah timur bukit, gua ini cocok sekali untuk melihat matahari terbit. Semburat oranye yang dikeluarkan matahari menyinari mulut gua, pemandangan yang cukup indah. Legenda dan cerita petilasan yang lainnya adalah Goa Gembyang menjadi salah satu tempat untuk berlindungnya Raja Erlangga. Raja Erlangga adalah putra dari Raja Udayana dari kerajaan Badahul, Bali.